Cuando estaba chiquita, mi papá me decía: no puedes saber si algo te gusta hasta que lo pruebes. Y aunque no me gustaba escucharlo, la verdad es que tenía la razón. Y hoy yo te digo lo mismo con estos brownies que están hechos de frijoles. Ya sé, frijoles. Pero es que con los ingredientes adecuados, que son poquitos y seguramente ya tienes en tu casa, puedes darle un giro inesperado a esta historia. Y ahora ser tú quien llegue a una reunión familiar y le diga a su papá que no sabe si le va a gustar hasta que lo pruebe. O mejor aún, dárselo a probar a tu familia y que intenten adivinar de qué están hechos estos brownies. Y que se lleve doble porción quien adivine que tienen frijol.